Bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, hrơi anai kơmơi hmâo ƀiă mơnit mông hăng tơlơi pơdah, tơlơi yet lĕ dua phung găp mơ̆n mơi kiăng thâo pơ kơ ayŏng adơi plơi pla ta hrơi tơm brơi hmâo dua hrơi anai kơ hmâo đĭ ôh met wa. Yua dah mơ̆ng tơlơi gun tăk yơh, mơ̆ng tơlơi hơdip bruă anai. Blung hlâo mơi bơni abih bang ană tring ƀuôn sang ih djru brơi ih hăng tơlơi jrăng pral, laih dơ̆ng hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Laih dơ̆ng lŏm ta, ta ƀuh lŏn ala anai ta anăm lăng ôh kơ bruă lŏn ala met wa. Brơi ta thâo lăng kơ abih bang bruă kơ ta pô. Laih ta thâo čang rơmang, amăng tơlơi hơdip kơ ta pô, kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ană čô, kơnung djuai, laih lŏn ala ta pô. Anŭn mông anai kơmơi hmâo hiăp dua mơ̆n hăng tơlơi yet lĕ, ruă ruê amăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng amăng tơlơi pơdŏ ung mô̆, laih dơ̆ng tơlơi hơdip lŏn ala, ră anai ta hmư̆ lĕ, ƀing pơ Mi tơ hmâo prăk ñu ĭt kiăng blơi lŏn dơ̆ng. Lŏn ta pô mơ̆n, laih anŭn blơi lŏn dơ̆ng, blơi mơ̆ng Yuan dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai anŭn tơlơi mơ̆n. Ta pơmĭn tơlơi hơdip ană ƀuôn sang anai ka ƀu thâo klă ôh hiư̆m pă tơlơi krŭ, hiư̆m pă kơ lŏn čar ta pô. Ôkê, mơ̆n hiư̆m pă, mông anai kâo kiăng tơña ih ƀiă, hiư̆m pơjăn mă. Hiư̆m lah. Pơ tui ih ƀuh ră anai lĕ anai hiư̆m ƀơi lĕ ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ anŭn đuaĭ čar arăng lĕ hmâo prăk ĭt blơi lŏn dơ̆ng. Hiư̆m ƀơi ih ƀuh ră anai. Ih ƀuh mơ̆ tui lĕ pô tlaih čun brơi ană ƀuôn sang brơi ñu thâo. Ih ñu hmư̆ brơi ñu anai anŭn ta tơ blơi kơ ta, ta hmư̆ brơi ta. Hiư̆m pă ñu rai ñu ta blơi lŏn. Prăk arăng čar mơ̆n lĕ prăk. Brơi ñu đuaĭ tui mơ̆ng ta čar prăk, čoh mơ̆n lĕ prăk. Ta ƀu rơgơi mơ̆n đĕč ñu ƀing anŭn, rơmă hră ƀing tum glô, ñu prăk, thâo hiăp kơ tui gah đai yơh. Anai čô ta anai hrăm gơ̆n suat kơ pin, jong mơnuih ta, arăng čê jong mơnuih, anai čê jong kra. Hŏk lah. Lŏn ta kơ blơi lŏn, lŏn ta. Lŏn ơi yă, lŏn. Ta lĕ dŏ čar arăng jơ̆, lŏn ta ƀu čum ƀu thun ơi tê thun ta. Pơ tui ih ƀuh ră anai anai hiư̆m ƀơi lĕ, kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp ƀơi anŭn lŏn ta mơ̆n ta ñu blơi. Blơi kơ lĕ dơ̆ng mrô sa, mrô dua dơ̆ng kơ ană plơi pla ta hă anai ta thâo ƀu kiăng rơngai đôč yơh. Ƀu kiăng bruă ngă ôh anŭn hiư̆m pă lĕ ih ƀuh tơlơi anai mơ̆n. Ih ƀu ƀlĕng pơdah kơ ană ƀuôn sang ta thâo klă biă. Ta ƀu, ta lĕ ană plơi ƀu djơ̆, lĕ ƀing tŭ pơ čar meo ti, lĕ mơ̆ tuan, ană plơi ta sa čar meo, anŭn ta kiăng, jĕt ta kiăng ñu prăng djru, jĕt ta djru ñu. Tui tâo ta jong klin ƀu djai pơ mơ̆n anai. Anai Liên Hợp Quốc, ñu pin lĕ klă Liên Hợp Quốc, pơ djru Bắc Kỳ, lĕ mă lăt ta kơ tâo. Thâo đĭ ñu Liên Hợp Quốc ñu hưt mơ̆, sơlơi Liên Hợp Quốc. Yuan kơ Liên Hợp Quốc, sơlơi, sơlơi. Liên Hợp Quốc pơ brơi đăm Bắc Kỳ, mơ̆n đi mơ̆ hưt Yuan kơ ƀơ̆ng nuč, lĕ mă lăt ta. Tui tơlơi. Čuh păn pơthun kơ ñu lun kơ hrăp yơh. Tê, kra sŏp sơi. Teng ngô ƀing ană djuai đa dŏ čar meo ti. Mơ̆ ñu, arăng prăng tông ñŭt mơ̆ ta čar mơ̆ng pơngam. Anai pơprăng. Čar hră mơ̆n, mơ̆ ñu biă ôh. Sŏp sa tơ ană plơi dong. Anai tơ ană brơi dong brơi sô, ta kĭ, hăng anai kĭ, ta găn anai kĭ. Ta čih, ta brơi kơ tŭ than, či pơnun yơh. Soi sel dan brơi sô, brơi prăk, brơi dru mơi kơ tŏ. Ñu brơi, kơ lăng pơ than, kơ pơ mi, tŭ pơ krong pan. Anai khĭn đuaĭ čar krong pan hiam isi ñu. Anai kơ tơpŭ yên isi ñu. Yua arăng lĕ kơnung tăk lĕ, yua san ƀu ƀuh tơ̆ng. Ai, arăng djru, arăng djru pơdơi ñu. Mĕt kơ anŭn kơ mơruai. Mơ̆ čô kơ kơ mơruai. Kơ hiư̆m pă lĕ kơ bruă anai, tơdah ta lĕ anŭn nao mơ̆ng tơlơi ñu iâu chiến tranh mơ̆ng tôn giáo, ƀôdah chiến tranh mơ̆ng nhân quyền anai hiư̆m pă ih ƀuh. Tơlơi dưi ta tơlơi nhân quyền hă ƀơi yua hăng tơlơi đaŏ arăng tơlơi dưi kơ lŏn čar ta kơdih. Ih pơhmutu lăng, ih thâo mơ̆? Ƀing tơlơi đaŏ ñu, hmâo čar nhân quyền ñu, ƀlŏr nhân quyền lĕ ƀing phân biệt, phân biệt chúng ta, arăng ƀu djai ta đaŏ, ƀlŏr nhân quyền. Arăng mă China, sơblah, ñu đuaĭ mă ñu pơhiăp hăng ƀing Đức, ñu Germany. Châu Á, trong Cuba ñu đuaĭ ñu châu Á, ñu Asia. Nhân quyền lĕ mă kơ pô kŭt mơ̆ ƀiă ta. Pơdjai ta, sĭ pơdjai ta. Ƀlŏr, Mi kiăng pơđuaĭ ta, Yuan. Bắc Kỳ. Ƀu tui ih thâo ră anai, mơ̆ tui ih ta ƀuh laih anai, tơlơi nhân quyền, Yuan ƀlŏr mơ̆, tơlơi tôn giáo, Yuan plư mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi rơngai ta kơdih rơngai yua, hiư̆m pă mơ̆ng lŏn ala ta rơngai, rơngai tơlơi blah ngă hă ƀôdah rơngai hăng tơlơi ta yua rơkâo tơlơi đaŏ, yua ih thâo laih ră anai. Ană ƀuôn sang ta mơ̆ng Việt Nam dih, đuaĭ anai čar tač rơngiao, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Mi dih yua hăng tơlơi đaŏ. Sosel đôč yơh, kiăng rơngai tơlơi đaŏ. Pơ tơdah hmâo rơngai tơlơi đaŏ hiư̆m pă lŏn čar rơngai mơ̆ kơdih tui ih ƀuh. Ih mĭn lăng. Mơ̆ pơlĕ mơ̆. Pơlĕ pơmiêt lĕ Prăng tŏ ñu ta kar mơ̆ pơña, pơsuat anai vận động mơ̆ nô. Yuan kơ Nam Kỳ, ñu mă hră Prăng. Ñu săn ta, ñu ta hlâo, kơ Yuan Nam Kỳ, ñu nao anai, mŭt ơi, mŭt ơi. Ñu nao pơ ƀing ta pơthâo, pơthâo liă. Ñu nao pơ anai ñu ƀă djă hră, arăng công nhận Yuan Nam Kỳ. Ñu kơ ta mơ̆ pơña ta hlâo, djă hră mơ̆ nô. Hiư̆m gih anai, hlơi tơña pơ Mi, gih anai dŏ mơ̆ng gih pla, gih brơi công nhận, gih djru kơ mơ̆ng gih kơ pơlĕ. Arăng djru. Ƀiădah kơ dih anŭn hmâo tŭ ta lĕ, ta thâo laih, Prăng ñu thâo laih, ta hmâo lăm čar. Prăng ñu ƀuh laih, ta hmâo tơlơi krŭ. Yua hơget lĕ tơlơi dưi kơ dih anŭn, yua hơget ƀing abih bang ayŏng adơi ta anai, ƀu nao pơ Prăng ñu nao pơ Mi, hiư̆m pă ih ƀuh. Sa nao dua, ñu ƀơ̆ng hmư̆ dua. Prăng anai nă, kơ ñu pioh lĕ 2027 mơ̆ ta. Anh Quốc anai ñu hợp lý hĭn, kơ bầu cử thủ tướng. Dua anai thủ tướng ƀing khua hlê dơ̆ng anai, khua hlê. Khua hlê anŭn ñu, nước Anh vĩ đại trở lại. Ƀing anŭn hlơi kơ đảng lao động cộng sản anai ñu kiăng, ñu đảng thế, đảng United Kingdom, ñu pul hlê. Ƀiă Prăng tơ pioh hră. Prăng đưm đĭ, Prăng mă kơ rong hưt Prăng. Čăp pơčah, pơčah. Prăng đưm, nă, sĭ jăn sơdai đôč ñu. Mă bơthut, hơdor kơ đah brơi. Anai pơnŭn tĕ kơ Prăng tŭ ta sơi. Prăng ñu sŏk ñu, ta lĕ ƀing jơ̆ng sat, ñu lĕ pơlĭk ngơm anŭn. Liên Hợp Quốc anŭn, sur Bắc Kỳ đĭ pơdjai. Liên Hợp Quốc. Tơl, gơ̆ tŭ hơtô dŏ mơ̆ lĕ, tŭ tŭ tơl ñang, tŭ tŭ, tŭ pơčah, pơčah dih, mơ̆ pơčah, Prăng nă ƀơi, tăm kiên gŭ lĕ ta tŭ, rŏh, rŏh, sơdjai, sơdjai, sơdjai lĕ ta. Ta mơ̆ bui lĕ ta. Mơ̆ biă ta. Mơ̆ kơ rŏh. Tơm ta mơsĕ tơ ih ruă ruai anŭn lĕ ta ƀuh anŭn, sui thun laih, kơ bruă ta dŏ čang. Ta čang kơ Prăng, čang kơ Mi, djru kơ ta. Pơ tơdah ta ƀu tơgŭ ôh hiư̆m pă ih ƀuh, bruă ñu dưi mơ̆. Čang ƀing asŏ ƀing dŏ čar ñu dih, dŏ čar Amerika dih nao hlâo. Masih djru ta djru. Biă mơ̆ng ta. Tơdah anai kơ pă, tơdah ih lĕ ƀing, yua hơnai ƀing rup Mi, hơnai ñu ƀu tơgŭ tah. Ñu ƀuh Yuan ñu kiăng tơ Yuan ƀơ̆ng prăk Yuan ñu, anai ñu hmâo mơ̆ tơlơi rơngai ta kơ dih. Kơnơ̆ng ta tơ ih hăng kâo anai, ană ƀôn sang ta đôč tŭ čang. Ƀing mơ̆ng Việt Nam, ƀing pơ Thái đôč yơh, tŭ ngă bruă kơ dih čar hơnai. Kơ ƀing pơ Mi hơnai anŭn, ƀiă mơnuih dua tlâo čô đôč ñu hiư̆m pă tơlơi dưi ta kơ dih, ih ƀuh. Hmâo kơ. Hmâo kơ. Kiăng tơ anŭn mơ̆ nô, Yuan Nam Kỳ, kiăng tŏk ta, kiăng tơ pơčah. Kiăng tơ Yuan anŭn. Yuan Nam Kỳ. Kiăng tơ Yuan anŭn. Či kiăng tơ Yuan anŭn, ih thâo mơ̆, Yuan Nam Kỳ, arăng mă Nam Kỳ, kơ mơ̆ ih ƀuh. Či kiăng tơ Yuan mơ̆ nô mơ̆ nô, thâo mơ̆, pơ Việt Nam lĕ phao. Mơ̆ nô mơ̆ nô anŭn, ñu pơčah. Yuan Nam Kỳ arăng, ƀing Prăng ñu thâo, Yuan huĭ pơ lĕ ƀing Bắc Kỳ. Ñu khĭn ñu ngă ta, ta gŭ thâo hlâo pơ lĕ. Pơ kơ ta pơthâo. Pơ lĕ hlâo. Ñu hmâo anŭn mơ̆ pơčah tŭ. Samơ̆ anŭn ta ih lĕ anŭn hmâo pơčah anŭn domino anŭn lĕ hiư̆m pă hơdră tơlơi kiăng ih ƀlĕng pơdah pơ ană ƀôn sang ta thâo. Pơčah bom pơtuh hă, pơčah hiư̆m pă anŭn ta tổng thống Donald Trump thả bom Hà Nội hă. Ƀôdah ayŏng adơi ƀôn sang ta anŭn blơi gum gôp pơphao hă, Yuan tơ ñu ƀu khĭn tơblah ta. Ñu tah čar anai, ñu blah mă Trung Kim, kơ lĕ Trung Quốc, Yuan lĕ Trung Quốc. Ñu pơglưh hlâo mơ̆ Yuan. Ñu mơ̆ kơ tơ ƀing anai, ƀing anai ƀing Trung Quốc ƀơi ruông Yuan klin, čar anai. Ƀah, ruông anai Bắc Kỳ Yuan, Việt Nam. Trung Quốc kơ ruông čar anai. Anai ƀiă tôm anai pơp ƀô̆, ñu kiăng tơ kơ ƀing ƀer lăn tơm gơm, ta rai, kiăng ƀer tơm pơkal. Sĭ ngă Trung Quốc tơm pơkal, Trung Quốc pơtui arăng čar, Trung Quốc pơmĭn čar, pơm klĕ ƀah Bắc Kinh anŭn. Xi Jinping anŭn, tŏk ƀah Trung Quốc. Kơ tah ih lĕ tơ anŭn hŏ. Tah tui ih pơhiăp, tui ih ƀuh hŏ. Pơ kơ tơlơi arăng blah Trung Quốc, kơ čar Trung Quốc kơ, mơ̆ anŭn yơh. Pơ lŏn čar anai, lŏn čar plơi pla ta, phŭn ơi yă ta mơ̆ng đưm đă lŏn añu. Tui mơ̆ Yuan hơnai dŏ bă hră plơi leh, djăp plơi ih hơnai Yuan dŏ mơ̆, plơi kâo Yuan dŏ mơ̆. Mă mơ̆ng tơlơi mia boh kual lŏn ala ta anŭn Yuan dŏ abih yơh. Hiư̆m pă Yuan thâo đuaĭ mơ̆ng ta kơ dih, tui ih ƀuh. Tui kơ, ñu hmâo lĕ, Việt Minh anai kơ hmâo ƀing anai, Trung Quốc ruông Bắc Kỳ anŭn, ñu hmâo prăk ƀơ̆ng ñu anŭn pơ lĕ. Prăk krang kơ prăk lĕ. Tui, ñu pơlŭm tui hŏ. Pô tơlơi lĕ, yua lĕ tui. Ñu pơglưh pin mĭt pin kĭt. Yua lĕ đảng cộng sản ñu mơ̆ Trung Quốc rông. Cộng sản đảng rông ñu. Rông anŭn Trung Quốc wai sĭ. Pơglưh kơ anŭn. Mi mă kơ sĭ, Mi sĭ mă kơ sĭ, ñu yua anŭn. Ñu huĭ Trung Quốc, China anŭn. Anŭn ƀu brơi prăk ñu, rông ñu ƀu hŏk kiăng ôh. Ñu kiăng tơpŏng bĕ. Ƀơi dah, ñu ƀing anai, kơ bruă anai mơ̆ tơ ñu. Hơnai ñu yua kơ prăk, yua kơ djai kơ prăk ƀing Bắc Kỳ. Kơ ană ƀôn sang ta dah mơ̆ Yuan Bắc Kỳ djai prăk ană ƀôn sang ta răm, hmâo ană ƀơ̆ng laih hơnai ană ƀôn sang ta hơnai tui duah ĕp prăk ĕh hmâo tơlơi hơdip ră anai. Lŏn ala ta abih laih, pơdai kơ ta ră djel laih. Kyâo kơtâo ta abih laih mơ̆n. Hơnai ană ƀôn sang hơdip mơsĕ Yuan mơ̆n hơnai thâo hĭ mă bruă hmâo prăk kah thâo ƀu ƀơ̆ng, ƀu hmâo prăk thâo ƀu ƀơ̆ng ôh. Ƀu hiư̆m pă lĕ wơ̆t ană ƀôn sang ta djai kơ dih dan tui lĕ. Mĭt lĕ, mĭt lĕ, yua sang anai. Kơ dih anai plih prăk anai. Kơ dih anai mơ̆ng kiăng dah prăk anai. Prăk Bác Hồ. Ta blơi lĕ mie, đôla, đôla mie, kơ ƀu yua mơ̆ng. Arăng thay đổi ta hệ thống. Mi anŭn, mi hiăp kơ kâo. Mơ̆ng lĕ Yuan lĕ mơ̆ng điện thoại. Ñu lĕ sụp đổ ngân hàng, 5728, ngân hàng. Anŭn kơ anŭn prăk anai, ta lĕ tui kâo lĕ mơ̆n. Ƀing plơi ta pơthâo, ta plơi, ta ruai, ta anai, ta ngư, tơ, kơ dih. Pơ, kơ dih, prăk kơ dih kơ wa. Wa, kơ lĕ wa, ih. Anŭn, tui, ih. Prăk pơtô. Kơ dih prăk pơtô. Tơ, kơ dih ñu ƀuh, ñu ôh, kơ dih ñu ƀuh, ñu tiar, ƀing anŭn, anŭn, plơi. Ƀing dŏ čar ñu, kiăng ta hrăm, ƀu hrăm. Bơ anai tui ih lăng hơnai lĕ ană ƀôn sang ta hơnai anŭn lu yơh mơnuih kiăng ta ƀuh, tui ih lĕ anŭn. Tui kâo ƀuh lĕ ih thâo mơ̆n. Ană ƀôn sang ta kiăng tơlơi rơngai. Bơ tơ kơ čang pơ Mi, Mi ƀu ngă anai. Čang Prăng, Prăng ƀu trŭn anai. Čang Mi, Mi ƀu blah mơ̆n, Trung Quốc ka ƀu blah dŏ tui nanao, kơ yai thời gian nanao Yuan lĕ. Thŭn pĭn, ană ƀôn sang ta či truh tơlơi rơngai, tơlơi hmâo tơlơi rŭng tui ih ƀuh. Mĭt lĕ hrơi, hrơi blah, Yuan lĕ, ñu blah ră Yuan Bắc Kỳ. Hrơi kĭt ñu blah, ta pơthâo, Trung Quốc ƀu blah tơ ñu. Anai arăng hrăm lĕ tui kơ anai, tŭp tŭp kơ anŭn, arăng hrăm lĕ tui. Arăng nao, tŭp tŭp nao, pơtŭp tŭp ƀing anai, ñu kiăng tơ mơi. Em ong brơi kơ lŏn, super klik, kơ ta čĕt čŭ mơi. Ñu pơglưh cộng sản. Ta pơthâo. Mă kiăng tơdan ñu, Mi ñu tung klung ñu dự đoán năm 2030 ñu či ngă, Liên Hợp Quốc anai, ngă ñu, ñu plih đơ pih, ñu či ngă, ƀing hlơi, đa arăng mă lŏn, ta săn plih mă lŏn kăn, ñu ber ber, Mi či djru ta, čô djuai ta dŏ čar ñu anai, arăng či lĕ, nao kơ nhân quyền anai kơ anai. Right. Kơ anai ta, ƀu hưt ôh. Bơ kơ dih anai lĕ mơ̆n, mơ̆n, tui ih ƀuh lĕ anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Pô ih thâo laih pơ čar Mi dih hơnai anŭn hmâo dua pŏk hla kơ, Yuan, Jrai ta lĕ hla gru, sem gru. Hla kơ sem gru kŏ rơmen, sem gru kyâo pơkal, sem gru ƀai biă mă lŏn čar ta. Ih tìm hiểu lăng. Sem gru anai. Sem gru anai biă mă plơi. Sem gru anai, anai, tơngia, yơh, kơ dua dua. Čô Jrai, čô Đê, čô Kơho. Ta anŭn ƀu kiăng ƀing ñu pơkŏn ta pơplih Bắc Kỳ cộng sản. Ta hil arăng ta čŏng biă. Kơ anai Jrai ƀu djơ̆ ƀu. Dŭt prăk. Pơthâo ta anai Jrai. Ta lăng djơ̆ ƀu. Pơkŏn djuai, ta djuai. Ñu rơngiao, sĭt dah. Ƀing Kơho mơnong. Pơdjai păt. Tui anŭn anai tui anŭn sem gru anai sua anai plơi, tui djuai ta dŏ. Hăng ta tui juă. Pơplih ta tui juă, pơplih juă, pơplih Bắc Kỳ. Bắc Kỳ lĕ juă tui juă mơ̆n. Tui ñu pơthâo, tui kâo, kâo lĕ ƀu djơ̆. Bơ hơnai tui ih ƀuh hơnai lĕ tui ih ƀuh lĕ pơ Mi tui hmâo lĕ hla kơ kyâo pơkal anai, hla kơ kŏ rơmen anai. Pô hiư̆m pă kơ dih, lui hĭ hla kơ ƀing anŭn hiư̆m pă lĕ. Anŭn ƀing hlơi djuai kơ sĭ đa, sem gru ta kiăng ta plơi. Ta tui, ta pơplih Bắc Kỳ, biă, đa plơi. Đa plơi biă hră. Ta ñu gŭt đa, ta. Pha ta ƀu ƀu pha. Arăng pô sôm lah, ñu ƀu sĭ đa. Ta ƀu ngă, ta plơi ñu pơrơpô anai. Ta ƀu ngă. Ñu djơ̆ sơ sem gru. Sem gru ta lui djơ̆. Čô ta. Ñu biă, ta pơplih čô arăng pơkrem ta. Yua kơ anŭn. Ta pơplih arăng ƀuh pih, ta pơplih Bắc Kỳ biă. Cộng sản ta pơplih ƀuh. Ta pơplih arăng ƀuh pih, ƀuh gluông ñu thâo biă ñu anŭn. Ta mơ̆ sơkơi ñu juă biă. Ƀuh gluông ñu kơ biă ñu gluông. Yuan ñu lĕ ñu, Yuan ñu lĕ thâo tơlơi mơ̆ng lŏng măt sĕ, kơ yua tŭ gluông. Ta pơplih ƀuh pih anŭn, Yuan lĕ ƀing iâu ta. Ta pơplih ñu juă. Ta ƀu hŏk kiăng anŭn. Ƀu djơ̆ pơkŏn. Ƀu djơ̆ pơkŏn, Đêga, Đêga Prăng, Prăng dŏ ta, nong Đêga, yua ta djuai. Tui kâo ƀuh anai ƀuh anŏ. Tui ih ƀuh kâo ƀu thâo, tui kâo ƀuh anai lĕ Prăng anŭn jing ñu rông cộng sản jing. Ih ƀuh anŭn čar Prăng anŭn anai. Cộng sản lu ƀu mă čar Prăng anai anai yơh. Prăng yơh biă lĕ ƀing Yuan dŏ pơ ta anŭn, ƀu yơh. Mĭt lĕ djơ̆ sum, Prăng kơ, mơ̆ lĕ Prăng đưm, lĕ ƀă ƀing pơtă ta Prăng, Prăng hưn kơ lĕ. Prăng ñu rông cộng sản, ñu klik ñu mă Prăng. Ñu pơnă lĕ Prăng ñu. Ñu ƀă kơ jai Prăng đưm mơ̆n. Ñu ƀă ƀing pơtă ta, Prăng đưm, kơ thâo Prăng đưm, kiăng nao lui, Prăng anai ñu hưn Prăng. Anŭn brơi ƀing anŭn, ƀing kŭm khăn, hơză pơdjai kơ ta plơi sang anŭn. Ta plơi ur krao. Ok, mơ̆n bơni ih lu hă, anai, hmâo 15 mơnit laih, ta pơhiăp, hmâo mơnit mông dơ̆ng tăm đung hăng tơlơi yet lê, wơ̆t wê pơdah hloh kơ ană ƀôn sang ta čang rơmang hă. Bơni ih lu mơ̆n.